hasi faike ha tamo fai Mata kok kaya ya di mana? Mati-matinya kok kiri yang sana. Tak sisa. faike taklai tipura motha kami gele thansang laye faike taklai tipura motha kami Ano pa man kaya po giway, si pa mga dublay kaji, hapon na dublay kaji. Kumang kaya ni halingay. Diba suba ko ng dublay kaji. Matol ba po tayo? Lago na lang minister mo, ano na ba ang invite kayo? Basta ni Baboy. hai ka ba sir dustani salate boda hai ka ba juta party ya kare hai ka ba joining lainai rok Armia bo sata, usunga bo sata, kebang mano, jono nasiri tau. Ini bang kaheda thanai, ini bo join kain, ini bo te bo join kain thang. hai ka ba sir je o tamu joining ni kami ka ba o kami ni mung ke Bokai Purbo, Lokipur, bisi. Tona sakanable bubagrano saisung basa di kebai elens tangdi bubagra chini tipra sarong ni khorang nokhana woi kebai elens nglia norok borok jottono hamjagi nong ni kokhana woi saisung basa kha kubang ma bubagrani sakao sap klaika o jora bubagra saka ani totora bai bokhor busak alada ngthangene ani tipra sarok no angki begelak borok bai onnai khaigelak ne bubagra kok di mani tongu ako no rokha khainani bagai tini जों tipra sarok tipra jogrok bo mariwo buddi nai anro somari bud mari nai bilane sini oro prati boram ganang utpol de borma bo belai ke kharok masingcha ha tai do phani bagai bo belai ke duko kosto khajak norok jotto saimano aponi bising tei khlaye tini bono bubagra oro bubagrani sagri hisabe songir horka norok borok jottono bono ashirbat khaidi bono hamari kuplong khaidi di sini phayung utpolno ang asa khayo bo o am jaino sin ini lukung terus pusat kan ani aro tongo aji wata mukhlai to mani tamni bagi oro phane na ani hamjagi thekata bono kubuni party wo je tabu ane daro rang ruwe he ke mana ri ro ruwe borong puta kana ni bagi amha ki cha chawu chong tabu nung pada o jaga mu sa mana ni le de wan su ki khat mana boy thaya go bagra na hamjagi bale bale Hati do fana hamdari fayu. Sing hasi na watabu rangia.